Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Faridal Ardiansyah, NBI 146210137. Di sini saya akan menjelaskan source code yang telah saya buat untuk EAS, algoritma, dan struktur data. Untuk nomor 1, buatlah program menggunakan stack agar data bisa tampil berurutan 9563 10, kemudian di pop lalu dimasukkan atau di-push lagi, kemudian data terurut 3569 dari kecil ke besar. Oke, kemudian disuruh menampilkan data, jumlah data, dan rata-rata data. Oke, ini untuk source code nomor 1 saya, di mana saya pertama buat struct yang saya kasih nama stack. Kemudian saya deklarasikan dengan nama tumpukan. Yang dimana struct itu terdapat array angka dengan indeks 5 dan integer top. Kemudian saya membuat fungsi inisiasi stack kosong. Stack sama dengan kosong. Jadi untuk tumpukan top ini sama dengan -1, jadi kosong ya. Kemudian saya membuat fungsi mengecek apakah stack kosong. Jika stack ini kosong, maka mereturn 1 atau true. Kemudian jika tidak, false atau 0. Kemudian saya membuat fungsi mengecek apakah stack penuh. Jika stack penuh, itu stacknya 5-1 artinya 4. Jadi jika angka ini ya terisi penuh, jadi kan indeksnya kan cuma 5 di sini, makanya 4 gitu, 0 1 2 3 4 gitu. Jadi return 1, jika tidak 0. Oke, untuk selanjutnya saya membuat fungsi untuk menyisipkan data ke stack. Jadi di sini ada fungsi untuk push atau masukkan data, yang dimana ada parameter integer angka untuk memasukkan angkanya. Jadi tumpukan .top itu di increment, jadi di plus ditambah 1. Jadi nanti stack 0, kemudian awalnya stack 0, jadi nanti stack ke 1, tumpukan ke 1 gitu. Kemudian ada tumpukan angka, parameter tumpukan .top sama dengan angka. Kemudian ada fungsi untuk mengeluarkan data dari stack atau pop, untuk mengeluarkan data terakhir yang diinputkan. Jadi ada isinya yaitu tumpukan .top sama dengan tumpukan .top -1. Kemudian ada pengkondisian if, jika kurang dari 0, tumpukan .top sama dengan -1. Artinya kosong. Jika kosong maksudnya. Fungsi kemudian di sini masuk fungsi main program, yang dimana isinya ada sistem clear screen. Saya clear screen-kan terlebih dahulu. Kemudian ada integer pilih untuk si user nanti memilih menu dari yang ada. Kemudian I untuk iteration, kemudian integer input angka untuk menginputkan angka yang nanti akan dimasukkan atau di push. Kemudian ada inisialisasi untuk membuat stack itu awalnya kosong gitu. Kemudian di sini ada looping do while. Jadi looping do sampai while pilih lebih dari sama dengan 1 di antara 1 sampai 6. Jadi misalnya lebih dari itu, maka program error ya, sudah selesai. Gitu. Sesuai dengan menu 1 sampai 6 gitu. Jadi menu 1 ada push data, kedua pop data, 3 print datanya, kemudian 4 urutkan data terkecil dari yang terkecil sampai terbesar, kemudian 5 print jumlah dan rata-rata data yang telah dimasukkan tadi, kemudian 6 clear data, jadi mengosongkan data atau stacknya. Kemudian ada cout line atau enter, kemudian di sini ada cout pilih dan cin pilih, di mana user nanti memasukkan menu yang ingin dilakukan gitu. Kemudian masuk ke switch, di mana case 1 adalah menu 1 atau push data, kemudian case 2 print data, pop data, case 3 print data, case 4 urutkan data, case 5 print jumlah dan rata-rata data sesuai dengan menunya. Nah, di sini dicek dulu apakah stack penuh atau tidak. Jika tidak penuh, maka masih bisa dimasukkan. Dan di sini jika penuh ya, penuhnya itu 5. Oke, else jika tidak penuh, maka coutkan string, yaitu data yang akan di-push, kemudian angka, kemudian input angka yang ingin dimasukkan berapa. Kemudian data di-push menggunakan fungsi push angka dengan parameter isinya yaitu input angka tadi yang telah diinputkan. Kemudian ada inline, kemudian di break. Kemudian kemudian looping lagi, masuk ke menu lagi, terus memilih lagi menu yang akan dimasukkan.
karena kita looping sampai 5 kali untuk memasukkan data sesuai dengan soal, yaitu 95, 6, 3, 10, maka kita looping masukkan data hingga 5 kali. Kemudian kita bisa mencoba untuk mengepopnya. Jadi kita menggunakan fungsi pop, di mana nanti dia akan menghapus data yang terakhir kita inputkan. Nanti kita coba untuk case 3, kita print data. Kita cek dulu apakah ada tumbukan. Kalau nggak ada tumbukan, kita langsung outputkan tumbukan kosong atau stack kosong. Jadi kalau kosong, ngeprint apa gitu. Kemudian jika ada, ya kita outputkan, kita looping di sini. I sama dengan 0, kita inisialisasi dulu, kemudian kita cout datanya, string data, kemudian kita looping, cout angka yang telah dimasukkan semua tadi. Jadi ada looping, di sini ada looping ya, sesuai inilah pokoknya. J sama dengan 0, J kurang dari sama dengan tumbukan .top, jadi misalnya stack-nya masih 2, dia looping akan looping 2 kali. Jadi yang dikeluarin nanti datanya juga 2 kali. Gitu. Dicek, jika I sama dengan 1, nanti outputkan angka. Jadi buat opening ya, nanti angka titik 2, kemudian temukan angka. Jadi biar gak output angka titik 2, angka titik 2, angka titik 2. Jadi untuk awal saja. Kemudian jika tidak, nah ini jika sudah masuk ke 1, iteration-nya 1, looping kedua atau ke 1, ketiga, keempat gitu, nanti dia langsung cout-kan tumbukan angka I, kemudian ada spasi gitu. Jadi nggak perlu nanti outputkan angka lagi. Kemudian ke break, nah ya, penjelasan untuk case keempat. Case keempat itu adalah untuk urutkan data ya. Urutkan data di sini untuk mengurutkannya saya ini deklarasi dulu integer temporary untuk menyimpan data sementara. Kemudian saya looping untuk melakukan pengecekan dan pergeseran. Jadi pertama di sini ada looping yang pertama for integer I sama dengan tumbukan .top. Kemudian I lebih dari 0. Kemudian I minus minus. Jadi dicek dulu ya. Jadi misalnya tumbukannya 4, jadi dia looping 4 kali untuk 4 angka itu. Gitu. Jadi for integer J sama dengan 0, J kurang dari I. Jadi misalnya I-nya 4, nanti dia ini 4 ya, pertama 4. Kemudian dia nanti digeser. Jadi if tumbukan J, nah ini J ya, J sama dengan 0, jadi data yang pertama, misalnya data yang pertama itu lebih dari tumbukan data yang kedua. Nah, nanti ini data yang pertama digeser. Jadi menggunakan temporary tadi. Jadi disimpan dulu datanya di temporary. Kemudian data yang pertama, misalkan aja ya, data yang pertama nanti itu dipindah menggunakan data yang ke-1, data yang kedua maksudnya. Jadi data yang pertama diganti dengan data yang kedua. Jadi kayak digeser gitu. Nah, kemudian data yang kedua dimasukkan data yang pertama tadi. Nah, menggunakan temporary ini gitu. Kemudian ini diinisiasi lagi I sama dengan 0 untuk looping lagi. Di sini for J. Ini untuk output ya, print data. Sama seperti ini. Jadi tinggal copy saja sebenarnya untuk outputinnya. Gitu. Karena sudah dijelaskan tadi outputnya gimana, jadi langsung aja masuk ke case 5. Di sini saya untuk mengeprint jumlah dan rata-rata ya, kita menggunakan double deklarasi dulu, double total sama dengan 0, kemudian double rata untuk rata-rata. Kemudian ada looping, di mana looping ini nanti untuk penulisan nanti ya, jadi ditambah untuk penulisan aja sama menghitung totalnya. Jadi nanti total sama dengan total ditambah tumbukan angka I. Jadi tumbukan angka I kan nanti sesuai loopingnya ya. Jadi nanti tumbukan angka 0, tumbukan angka 2, tumbukan angka 1, tumbukan angka 1, 2, 3, 4 di total. Sama dari total ditambah, jadi ditambah semua. Di sini terus di sini mengoutputkan apa datanya. Jadi nanti kelihatan nanti 3 tambah 3 tambah 3 misalnya. 3 tambah 3 tambah 3 kelihatan sama 3 tambah 5 atau tambah 6 dan nanti kelihatan. Kemudian di sini ada rata untuk rata-rata total dibagi tumbukan top plus 1. Di mana di sini plus 1 karena tumbukan top ini nilainya 4 nanti. Misalnya kita inputkan pengennya inputkan 5 top ini kan 4 karena kan dimulai dari minus 1. Jadi cout kurang dari cout inline enter, kemudian cout rata-rata data, keluarkan totalnya dibagi tumbukan top plus 1 atau nanti misalnya datanya 5 ya nanti 5 sama dengan kemudian rata-ratanya dikeluarkan. Kemudian break masuk ke case 6. Untuk case 6
Ini untuk clearkan data, jadi kita pakai fungsi inisialisasi, di mana fungsi inisialisasi adalah tumpukan .top -1 yang artinya stack kosong. Jadi nanti dikosongin dijalanin fungsi inisialisasi, di mana nanti ngehapus semua isi stack itu. Kemudian cout tumpukan kosong, di mana untuk menandakan bahwa tumpukan telah kosong gitu ya. Jadi misalnya nanti kalian untuk misalnya kalian milih menu case 3 lagi gitu, ngeprint data, itu tumpukannya sudah kosong karena sudah diinisialisasi lagi gitu. Jadi untuk kemudian masuk ke case default misalnya dia memasukkan input pilih menunya itu tidak 1 sampai 6, dia masuk ke sini tidak ada dalam pilih dan program selesai gitu. Langsung kita jelaskan kita masuk ke outputnya aja, ada comment prompt ya, sesuai dengan soal ya. Sebentar saya compile dulu. Nah ini, bentar. Ya, sesuai soal aja. Mana buatlah program data tipus 1956310. Oke, kita hapus data dulu. Kemudian kita masukkan 9, kita hapus lagi, masukkan 5, hapus lagi, masukkan 6, hapus lagi, masukkan 3, hapus lagi, masukkan 10. Kita coba print, apakah sudah sesuai? Sudah ya, 956,310. Kita coba pop, biar kita tahu pop itu berfungsi atau tidak. Kita coba pop, di pop 10 kan, karena input yang terakhir 10. Kemudian print, nah sudah tidak ada. Kita hapus lagi 10. Misalnya ini kan sudah 5 kan ya. Kita hapus lagi, maka nggak bisa karena tumpukan penuh. Sesuai dengan indeks array yang tadi, maksimal yang 5 gitu. Sesuai juga dengan stack yang dimaksimalkan juga 5 tadi. Jadi kemudian kita coba print lagi, terus kita urutkan dengan memilih menu 4. Nah, terurut dari kecil ke terbesar ya, sesuai dengan nomor 1 yang dimintakan kecil ke besar. Oke, kemudian kita masuk ke print jumlah. Untuk print jumlah dan rata-ratanya di sini sudah sesuai 356,910. Kemudian output totalnya, kemudian rata-rata data 33 dibagi 5 6,6 sesuai dengan program tadi. Jadi total dibagi 5, tumpukan .top +1, kemudian ini variabel rata gitu. Kemudian untuk clear, kita clear saja, terus kita coba print, kan karena sudah tumpukan kosong, coba print, tumpukan tetap kosong karena ya gak ada isinya sudah gitu. Oke, masuk ke nomor 2. Untuk nomor 2, nah, nomor 2 sama aja, cuman di nomor 2 karena yang diminta adalah untuk input sama, kemudian yang diminta adalah dari besar ke kecil, jadi yang berubah hanya terdapat pada case 4 atau pengurutannya. Jadi pada pengurutan, tadi nomor 1 itu kan di case 4, dia lebih dari, karena kalau dia lebih besar, dia dipindah gitu. Jadi misalnya kan kalau misalnya ini, dia kan lebih besar dari 5 kan ya, nah dipindah, biar dia ke kanan gitu, yang lebih besar di kanan gitu. Nah, sedangkan di sini, untuk nomor 2 ya tinggal ganti aja kurang dari, misal tumbuhkan ini, misal mana ya, nah misal 5 kan kurang dari 6 gitu ya misal. Nah otomatis nanti dia bergeser gitu ya, jadi yang 6 di kiri, jadi yang lebih besar di kiri gitu. Jadi yang cuma berubah ini aja, jadi tidak perlu saya jelaskan ulang karena konsepnya sama dan code-nya juga sama, hanya yang beda ini aja. Kita langsung coba outputkan saja, kita compile dan run saja sesuai dengan soal lagi agar tidak ada kesalahpahaman atau kecurangan. Hapus data sesuai dengan soal ya. 9, 5, kita hapus lagi 6, kita hapus 3, kita hapus 10, kita print dulu ya, 956,310 sudah sesuai. Kita urutkan dari di sini terurut 10, 95, 10, 96, 53 sesuai dengan yang di soal ya. 10, 96, 53. Oke, kita print sesuai dengan soal, totalnya 33 dan rata-ratanya 6,6 gitu. Sekian dari saya ya, sekian dari saya. Jika ada salah kata, mohon dimaafkan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.